Ini ini angkat di lemak di kilo ini mak bro. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mak bro. Nah, kita jumpa lagi ya mak bro ya. Mancing lagi nih mak bro. Udah lama gak mancing nih mak bro ya. Ini mancing di daerah Sungai Bulu lagi mak bro. Cuaca panas besok pagi nih mak bro, jam 8 nih mak bro. Di kolam nih, tambak rame nih mak bro mancing. Kita mau target ikan nila ini mak bro ya. Nila. Kita masih mulai cacing aja mak bro ya. Oke mak bro, kita langsung ke videonya mak bro ya. Jangan lupa dulu like, komen, dan subscribe. Oke, kita lanjut mak bro. Ini mak bro ya, Cikidon. Oke mak bro ya, kita lanjut. Perdana nih mak bro ya. Kita lihat lagi mak bro. Kita buka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makan aja. Semua masuk. Makan lagi. Mantap bro. Mantap pak bro. Alhamdulillah. Just makanya mak bro. Nyari yang agak besar lagi mak bro. Iya mak bro ya. Kita lanjut lagi. Mantap lagi mak bro. Besar. Jos. Ini makannya di tarik ini. Ini lumayan. Oke, lanjut lagi. Adik. Oke. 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 Oke.
Panas sekali mas bro, cuaca mas bro. Tambah lagi tadi. Kebun mas bro, besar, mantap. Ini mantap mas bro. Udah lama nggak mancing ini nggak betah mas bro, kan? Terus kandas mas bro. Oke, kita lanjut lagi mas bro ya. Aduh, dapat lagi. Gini enaknya mas bro ya, mancing terus mantap. Yuk, kita lanjut lagi, lanjut. Satu. Oke mas bro, dimakan lagi. Oke, trek. Lumayan lagi mas bro. Yuk kita lanjut lagi. Mana ini ya di Lampung? Kita kotak pancing. Kau mancing mana? Kita lempar lagi mas bro. Wih, besar. Oke mas bro, trek lagi mas bro. Babon. Mantap. Oke mas bro, mantap dia mas bro. Lumayan mas bro ya. Alhamdulillah, lanjut kita mas bro. Tinggal kita panen nih kan mas bro. Sos. Udah lama gak kemari mas bro. Oke mas bro ya. Lanjut. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Mulai lumayan nih mas bro. 5 jari mas bro. Oke, kita lanjut lagi mas bro ya. Luar biasa mas bro. Masih sia-sia kita jago kemari mas bro ya. Ikannya manyos. Oke mas bro, kita lanjut lagi. Lanjut lagi. Kita lanjut lagi mas bro.
udah panas mah bro. Ya dua ekor lagi mah bro. Kita pulang mah bro. Lagi bener banyak kali mah bro. Untuk besok lagi mah bro. Ini pasti kita bikin party 2-nya di sini. Iya mah bro. Saya 2 ekor lagi mah bro ya. Kita lanjut lagi besok. Sip. Panas cuaca nggak sanggup. Panas sekali. Oke. Ya. Ikan terakhir mas bro, udah banyak kali mas bro ya. Gimana cuaca panas sekali mas bro ya. Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, thank you. Oke lah mas bro, ini hasil kita mas bro. Hasilnya wow, banyak kali mas bro. Ini dek, ini angkat dek. Angkat mas bro lah. 10 kilo ini mas bro. Ini mas bro ya. Kalau sudah siang tadi kita mau jalan pulang mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.